Phainai Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi haino hai kaisa kotor bodol swlailaimani patimung. Tangsalo Mandai amchaio IPFT tei Tipra Motha yakarwi 305 family ni bebagwi 1045 voters romkha BJP bodolni banner. Bodolni banner yapharwi borokno lamjak sowi naharkha ha kotorni montri Pratima Bhowmik tei BJP bodolni Vice President Patal Kanya Jamatia. Bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongmari 2018 bisini Bidhan Sabha chongmari haino kuthuk tei belai heleng wngjak. Abono ter manjak hasteno naikhlai tongnai BJP bodol. Aboni bagwi Bidhan Sabha chongmarini swkangno hachukno borokni naimani haikhe sajugwi tisanani naharmungo samungo ongkhorjak tabuk BJP ni kuchuk adongrok. Hasteni Tiprasa lukurokno twrwk twrwk BJP ni phaising tubunani naharmungo samung khlaiwi tongo BJP ni thwngkwrwng adongrok. O naharmungo bwskango tonwino puila habao ongkhorwi kaisa kaham manmari mankha BJP ni adongrok. Tangsalo Mandai amchaini IPFT leader Ajit Debbarmani twidulmung bai 305 family ni bebagwi 1045 voters IPFT tei Tipra Motha yakarwi romkha BJP bodolni banner. Bodolni banner yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha ha kotorni montri Protima Bhowmik tei BJP bodolni Vice President Patal Kanya Jamatia. Bodol swlailaimani pandao manjakha Mandai mondolni achukphang Abhijit Debbarma tei MDC Hangsa Kumar Debbarmano khobwi bodolni kubun adongrok. Pandao Tipra Mothano sejagwi kok narwkha BJP bodolni Vice President Patal Kanya Jamatia. Tini belai khe o kotorni salno chwng kisa sini lainai. Tangwi tini o kotorni sal. Ang kwbang jora naiya, kisano jora nanai. Chwng tini kwbangma kebengmani bisingtwi phano o Tipra hao 2018 o sorkar phainani swkang Congress 25 bosorni jamanano swbai phainani belai kutuk. Phiyaba Modi jini adorsho, Modi jini naharmung tei boni vision tei mission, abono kasoi narwkmani keboni phan kwrwi. Abono kasoi narwkmani keboni phan kwrwi. Aboni bagwino 25 bosor, 25 bosor Communist ni sasonno swbaiwi Bharatiya Janata Party o Tripura hao gothon khaio. Tini a Tripura hao gothon khaiphro IPFT bai BJP thansa khlaiwi khaigwi borokni phan baino o Tripura ha BJP sorkar gothon khaio. Tinini o sal oboni bagwino uansukjaknai sal. Halok bowi naiwi chwng nukha, o sorkar jotono twiwi baksa khe himnai sorkar. Aboni bagwino Modi ni kok tamo, "Sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, sabka biswas." Alliance tongwi 4.5 bosoro chini Ajit babu nai naikha, o BJP bai alliance tongyawi direct chwng BJP ni platform o thangwino samung tangwi mano, khakya khlaiwi borok tei bo bwskango twlangwi mano, obono poito chagwino bo tini oro join khlaio. Abo se kotor kok. Tabok o kotor kogo kebengmung twmabo, kebengmung kisa phainai, phiyaba jeswk nokha somthwng, age bo sago tini bo saphio, hokol hai nokha kisa masa somo, kintu hokol pai thangkhe bo chwmwiya, watwi bo kwlaiya. Tini boroni o Bharatiya Janata Party ni adorsho no hamjagwi 1000 people oroni o phainani bagwi ready tongmani. Phiyaba chini kisisa jubok sikla chalairok, misguide khaijak tongnairok, borok tini oro Bharatiya Janata Party o phainairokno kebengwi khwna phaikhe oro phaiwi rally rok khailaikha kebengwi. Tamoni bagwi kebeng? Bharatiya Janata Party Bharatno surokha rwnani party, Bharatno shanti tongnani party, Bharatni unnoti khainani party wngkha Bharatiya Janata Party. Nwng bono jodi kebeng khang khang khe, nwng khoroksa deshdrohini samung khaima se kwlaio, deshdrohini. Abo hai kheno Tipra Mothani samung homungno sejagwi kok narwkha kwtal khe BJP bodolni banner romnai Mandai amchaini IPFT leader Ajit Debbarma. O Mandai amchai program khaiphro kebengna bagwi kono government ni permission sara, kono proshasoni kono permission sara, kaisa bibrantomulok bororokno sikri sokol khainani bagwi hothat sa misil khai thango yang twi. Belai khe lachima singsa. Takhurok bukhurok, o O hani chini Tiprasarok mai machaya, nok nukhung kwrwi, bongni bagwi uansukdi takhurok bukhurok. Oboni bagwi Bharatiya Janata Party o chwng tini samil mango. Ang saimano, ei 25 bosor CPM ni amolo Tiprasani bagwi khaikha khaiya hwnya, kintu chwng tini bongni sai teibo kaham khainani bagwi chwng tini Bharatiya Janata Party ni party o samil mankha. Ang bisi kok kolok saglak, ei 4 bosor sorkarni bisingo Tiprasa area o 16ta Eklavya school set up khai tongo. Ei Mandai hai jaga o Patni o tini Eklavya school set up khai tongo. Je jaga o 40 koti ni budget bai school swnamjagwi tongo. Ei jonojati kwrwi borok rokni bagwi 480 ta seat. Ei BJP sorkar haimani yagulo Maharaja Bir Bikram ni mungwi international airport swnamjakha. 25 bosor nwng beng kwbai tongwi, 25 bosor sanwi tongo, tangwi khlai maya. Ei Bharatiya Janata Party Tiprasarokno naio, jonojatirokno naio, o jagani sokol ongso Musulman, Bangali, jonojati jotoni bagwino samung khai tongo chwng nugo. Abo hai kheno Tiprasa lukurokni hamkraini bagwi hakotor hapang tei haste hapangni samung humungno bulaiwi bodol swlaimani pandao kok narwkha hakotorni montri Pratibha Bhowmik. বিভিন্ন VC থেকে ভারতীয় জনতা পার্টিতে ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী এবং ত্রিপুরা রাজ্যের যশস্বী মুখ্যমন্ত্রী মাননীয় বিপ্লব কুমার দেবের যে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস এবং সবার প্রয়াসে যে রাষ্ট্র গঠনের কাজ চলছে, সেই গরিব কল্যাণমুখী যে কাজ করছে আমাদের সরকার, তাকে সমর্থন জানিয়ে তিপ্রা মথা এবং IPFT থেকে 305 পরিবারের 1045 জন ভোটার আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির কে সমর্থন করছেন, মোদিজিকে এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজিকে সমর্থন ওনারা করছেন। আমি তাদেরকে স্বাগত জানাই। আমরা আজকে যারা ADC-তে রয়েছি, ত্রিপুরা রাজ্যে নতুন একটা রাজনৈতিক দল, যেটা তিপ্রা মথা বলে, কি বলে তারা রাজনীতিটা শুরু করেছে? জনজাতিদের থাংসা, মানে জনজাতি সব একখানে হইতে লাগবো। আমি আপনাদের মাধ্যমে নেতারে জিজ্ঞেস করতাম চাই, CPM আমলে আপনার থাংসাটা কই আছিল ভাই? CPM আমলে আপনি তো ত্রিপুরার মধ্যেই থাকতেন না। যখন BJP-র সময় গোটা পাহাড় থেকে সমতল গোটা রাজ্যে জনজাতিদের জন্য রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রতিটা মুহূর্তে জনজাতিদের জন্য কাজ করছেন, তখন উনি থাংসা বলে CPM-কে কিভাবে সুযোগ করে দেওয়া যায়, সেই কাজটা তিপ্রা মথার নেতৃত্বে হচ্ছে। আজকে তিপ্রা মথা কারা করে? আপনারা জানেন তো কারা করে? যারা কমিউনিস্ট ছিল, আজকে থাংসার দলে অংশগ্রহণ করেছে। কেন? ত্রিপুরা রাজ্যের সরকারটার বিরুদ্ধে ষড়যন্ত্র করা হচ্ছে। CPM-এর সময় আপনি কোথায় ছিলেন? তখন তো ত্রিপুরা রাজ্যে আপনাকে দেখা যায়নি, ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতিদের সুখে দুঃখে আপনাকে দেখা যায়নি, আপনার পরিবারকে দেখা যায়নি। আপনি রাজনৈতিক দলে ছিলেন, কংগ্রেস দলে ছিলেন, লোকসভাতেও ছিলেন, লোকসভা নির্বাচনের সময় ছিলেন, কিন্তু জনজাতিদেরকে কি করেছেন? বিভ্রান্ত করার কাজ করছেন আপনি। আজকে এই প্রথম মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর মার্গদর্শনে ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতি অঞ্চলে রাস্তার কাজ চলছে মিশন মোডে। জনজাতি অঞ্চলে বিনা পয়সায় প্রতিটা পরিবারে কারেন্ট দেওয়ার ব্যবস্থা হচ্ছে। পাহাড় থেকে সমতল প্রত্যেকটা পরিবারের প্রত্যেকটা মায়ের রান্নাঘরে প্রধানমন্ত্রীর যে জল জীবন মিশন প্রকল্প এবং রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যেটা 2018 সালের নভেম্বর মাসে পরিকল্পনা করেছিলেন যে রাজ্যের প্রতিটা ঘরে পাহাড় থেকে সমতল প্রত্যেকটা মায়ের রান্নাঘরে বিশুদ্ধ পানীয় জল পৌঁছে দেবে এবং আমার জনজাতি অঞ্চলে বিগত 40 বছর ধরে যে জায়গায় জলের ব্যবস্থা ছিল না, মায়েরা 1 কিলোমিটার, 2 কিলোমিটার, 3 কিলোমিটার দূরে গিয়ে মাথায় করে খাবার জল নিয়ে, পানীয় জল নিয়ে আসতেন, আজকে সেই জায়গা জলের ব্যবস্থা মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে জনজাতি অঞ্চলে করা হচ্ছে। সেই জায়গা যারা থাংসার কথা বলছে, তারা সেই জায়গা জলের কাজ করতে দিচ্ছে না। জনজাতি অঞ্চলের ডেভেলপমেন্টকে স্তব্ধ করার জন্য সিপিএম এর যে ষড়যন্ত্র, তিপ্রা মথা সেই ষড়যন্ত্রে সামিল হয়ে জনজাতি অঞ্চলে ডেভেলপমেন্টের কাজকে রুখে দেওয়ার জন্য কাজ করা হচ্ছে। Mandaini simi Pobrini kokthum, Chini Khorang.